Calvin Smith ar ei drod chwith yn crimanu hon at y postyn pella peniad rhydd. Wel, allan mae credu y lle oedd gan y chwaraewr o Drenewydd yn fanna. The cod is here, mynd yn wyllt efo hwnna. Ti'n mynd allan fel chwaraewr, ti'n mynd yn dyn wrth ddyn. Ti'n gwybod fwy o ddyn di, mae rhaid ti pigo fel lan. Fi'n credu bod y ddau yn un gytun bod rhaid i Aber sicrhau'r fuddugoliaeth heddiw os ydyn nhw i barhau ag unrhyw obaith o aros yn yr uwch gyngrair. Ergyd! O, tan y postyn! Rob Evans oedd ar ergyd. O, byti 5 llath ar hugen. Allan o ddim gan Evans, sy'n dal heb sgorio i'r Drenewydd, ond dal o'n am bert. Tipyn o ergyd gan Evans. Bydde fe'n ddiddorol i weld y meddiant yn yr hanner awr cynta yma. A dyma Williams yn croesi allan gan Bradford. Evans eto! O, arbediad rhagorol gan Osment. Mae fe darodd e'r postyn yn gynharach yn yr hanner. Ac Evans yn tynnu'r gorau allan o'r golgeidwad ifanc Aberystwyth. O, oedd honna yn mynd mewn i'r gornel bella'n hawdd. 2 funud wedi cael ei ychwanegu ni wedi chwarae bron munud yn barod. Abdi Sharif, y prynu ni wedi gweld Sharif yn yr hanner cynta. Mae wedi colli'r meddiant mewn i'r canol a hi, Bale yn rhydd yn y cwr Cosby! Arbediad rhagorol arall. Tro hwn Oswell ar ergyd ac Osment yn cadw Aber yn y gêm. Y Bale yn cwmpo fan hyn i Oswell, yn ei popeth yn iawn. Osment yn weld hon yn hynod hwyr, yn dod lawr a llaw chwith cryf i'r gôl. Smith mewn at Williams, dyma Evans. Evans at y postyn pella, Williams. Dy Sean Martin! A mae'r ergyd yn cael ei arbed unwaith eto gan Osment, y munud agoriadol yr hanner. Wel, dim ond y tro cynta, Osment yn dod i'r achub i Aberystwyth. Ismail y tro hwn heibio'r postyn. Smith yn neu'n ddadsi. Cyffwrdd i nôl mewn i llwybr Ismail a dyle fe chwaraewr safon e'n neud lot well na na. Smith yn croesi, a mae'r gol wedi dod, ac Oswell sydd wedi chael ei. Mae wedi bod yn dod trwy gydol y prynhawn a maen nhw wedi cael eu heiddiad y drychwch ar y dathliadau gan y Robinied. Fe sonio ni taw dyma fydd eu cyfle gorau nhw i ennill gêm ers mis Hydref. A'r peniad gan Oswell yn curo Osment yn y gôl ac yn torri calonnau cefnogwyr Aberystwyth. Mae'r peniad yn un arbennig gan Oswell. Ddim lot o bwer ar y croesiad, ond be mae fe'n neud dda yw crymanu ddi'r gornel bellan a dim cyfle i Osment yn y gôl y tro hyn. Drenewydd yn heiddiannol ar y blaen. Rhagor o dynnu fan hyn ar y sgoriwr Oswell. A fe welwn ni garden arall, dwi'n siŵr fan hyn. Mae Jack Thorne yn edrych yn ôl. Mae cerdyn coch. Ail felyn i Jack Thorne, a pethau mynd o ddrwg i wath i Aberystwyth. Nath e edrych nôl yn y fudus iawn Jack Thorne. Chydig dros 10 munud yn weddill a'r capten yn gadael.